Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ucuz uçak bileti bulmanız için yapılmış bir uygulamayı tanıtacağım. Uygulamamızın ismi Skyscanner. Sol üstte gördüğünüz uçuşlar yazan uygulama. Google Play Store'a Skyscanner yazdığınızda uygulamayı bulabilirsiniz. Açalım uygulamayı. Uygulama ilk açtığımızda bu ekranda karşımıza geliyor. Ben İstanbul'u seçtim. Çıkış noktası olarak. Varış noktası olarak da Gaziantep'i seçiyorum. Seçtim. Buradan gidiş dönüş mü tek yön mü onu seçiyoruz. Ben tek yönü seçiyorum. Tarih seçimimizi istiyor bizden. Ekim ayına gidelim. 21 Ekim tarihini seçelim. Ve aramaya basalım. Tek kişi zaten otomatikman seçili. Aramayı yapıyor. Ve bize sonuçları birazdan getirecek. Evet. 50 TL'den başlayan fiyatlarla 21 Ekim tarihinde bize bileti buldu. 21 Ekim'de akşamüstü 6:20 geçe Sabiha Gökçen'den Antep'e uçak varmış. 1 saat 50 dakika aktarmasız ve 50 liraymış. İstersek bu uygulama üzerinden alabiliyoruz. Bakın bir yetişkin 0 çocuk 0 engelli şeklinde. Filtreler istersek aktarmalı uçuşları kaldırabiliyoruz tiklerini. Süreyi seçebiliyoruz. Yolculuk süresini. Varış çıkış noktasını seçebiliyoruz. Bu şekilde filtreleme yapılabiliyor. En ucuz uçak biletini size bulmaya yarıyor. Tek tek her şirketin internet sitesine veya uygulamasına girmektense tek uygulamayla en ucuz bileti bulmaya yarıyor. İsterseniz uçuşu seçebiliyorsunuz. Uçuşu seçtikten sonra şuradaki yukarıdaki yıldız tikine basıyorsunuz ve uçuş izlemeye alınıyor. Fiyat düşünce size haber verilebiliyor. Uçuşla ilgili bilgiler burada. Hangi acentelerle çalışıldığı burada. Rezervasyon kısmında rezervasyon yapabiliyorsunuz veya bileti alabiliyorsunuz. Ucuz uçak bileti bulabilmek için mükemmel bir uygulama bence. Para birimini değiştirebiliyorsunuz. Takvimi ekleyebiliyorsunuz. Senkronizasyon seçenekleri de var. Şurada sağ üstte gördüğünüz zil eğer seçmiş olduğunuz takibe izlemeye aldığınız bir uçuşla ilgili haber varsa o zil üzerinde bir bildirim simgesi yanacak. İsterseniz paylaşabiliyorsunuz sosyal mecralarda. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. En ucuz uçak biletini bulmaya yarayan mükemmel bir uygulama. Skyscanner ismiyle Google Play Store'da aratıyorsunuz ve karşınıza çıkıyor. Videoyu beğendiyseniz alttaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Ve hala Akıllı Uygulamalar kanalına abone değilseniz lütfen abone olun ve yeni videolarımızdan haberdar olun. İyi günler diliyorum.